Wah, habis hujan. Halo guys, gimana kabar? Aduh, udah lama banget gue gak ngevlog, sorry banget. Soalnya cam gue habis diservis di Om Prio. Soalnya tuh frekuensi wifi nya itu bocor. Jadi di mic gue itu ada bunyi cik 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 cik. Jadi kayak ada noise cik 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 cik. Ada noise kayak gitu ya, rada gak enak gitu sih kalau ditonton juga. Nah ini sekarang udah diservis. Tadi sih pas gua tes di kamar gitu iseng-iseng nggak ada bunyinya sih, cuman pas lagi di jalan gini gua nggak tahu ada bunyinya apa enggak. By the way, sedikit update aja tentang channel gua. Bukan channel gua sih, update tentang motor gua. Gua habis ganti knalpot merek Proliner. Kenapa gua beli knalpot ini? Soalnya gua beli knalpot ini tuh dengan harga yang cukup murah banget. Ini gue beli harganya itu cuman 3,5 itu. Waktu itu orangnya jual 400, terus gue tawar kan 3,5 mau nggak bro gitu. Terus dia bilang oh ya udah boleh dah gitu. Terus pengirimannya itu via Gojek. Aduh, ini knalpotnya bacot banget sumpah. Ini pakai DB killer aja nih, suara lebih berisik daripada R9 gue. Kalau R9 itu udah ada DB killernya juga, cuman DB killernya itu paten. Kalau ini tuh bisa dicopot pasang. Ini kalau misalnya mau dicopot nih DB killer ya, itu suaranya kayak knalpot pakai pipa doang, cuman agak ngebas dikit. Nah suara kayak gitu berisik banget. Gue waktu itu pernah iseng-iseng kan, pas baru pertama kali beli pengen nyobain gitu kan, kalau misalnya kayak nggak pakai DB killer terus suara kayak gimana. Bacot banget suaranya, sampai pengeng kuping gue. Padahal baru sekitaran 20 menitan doang. Itu padahal gue jalan juga RPM nya cuman RPM 5 RPM 6 doang, udah pengeng kayak gitu kuping gue. Yang ini knalpotnya tuh kayak agak cempreng gitu ya dibanding R9. Cuman kalau pas ditarik suara gue lebih suka yang ini, soalnya kayak lebih teriak gitu. Kalau R9 tuh kayak suaranya enak sebenarnya. R9 lebih enak, gue bisa bilang R9 jauh lebih enak banget. Cuman pas gue lagi narik kayak gitu tuh kayak suaranya tuh kayak nahan gitu, kayak kurang teriak. Kalau ini tuh teriaknya enak, kayak teriak ala di sirkuit gitu lah, di sirkuit 150 cc. Bagus sih suaranya, lumayan. Cuman kalau misalnya di bawah RPM 5000 kayak gini rada aneh. By the way sorry banget, gue nggak pakai jaket, nggak pakai celana panjang, soalnya gue cuma ngetes iseng doang sih. Ini soalnya pas banget tadi kan gue habis jalan terus hujan kan. Nah celana panjang gue tuh basah, celana panjang gue basah, dan mau nggak mau ya jadinya gue pakai celana pendek. Terus gak lama action cam gue datang. Yeay, ini mendung juga sih sebenarnya. Ini baru banget kelar hujan nih, baru banget. Begitu gue selesai unboxing, gue tes sana sini gitu kan, ngecek kira-kira masih ada yang nggak bener apa enggak. Nggak ada masalah sih. Nah sekarang gue lagi tes jalan sekarang. Ini kalau nggak pakai DB killer nih, RPM kayak gini nih, rasanya udah bacot banget. Mantap. Wah dingin banget. Baru 5:30, udah gelap banget tapi mendung lah. Ya gue langsung mau balik aja lah, males gue lama-lama juga dingin banget. Jaket gue basah soalnya tadi habis gue pakai hujan-hujanan. Coba kita tarik sedikit. Gue pengen denger dong sih suara knalpotnya tuh kedengeran gak sama mic-nya. Coba tes.
sorry banget kalau misalnya ada suara angin gitu, soalnya gue belum pernah ngetes mic ini di jalan. Gue beli mic ini tuh di Om Prio nya juga sekalian, mic clip on gitu sih, soalnya kan mic gue yang dari Om Prio itu kan hilang ya waktu barengan sama helm R10 gue yang hilang tuh, kampret malingnya tuh, Syaul. Nah ini sekarang gue beli lagi di Om Prio mic model clip on gitu sih. Tadi kelar servis kalian inilah. Mantap. Oke, mungkin sekian dulu tes singkat dari video ini. Ya itu aja sih, mungkin segitu aja. Gue juga sebenarnya nggak ada topik yang pengen gue bahas, jadi ya ala kadarnya aja lah. Sekalian mau ngetes, kalian mau update juga kan, gara-gara channel gue udah lama banget gak update. Segitu dulu mungkin. Thanks for watching dan sampai jumpa di video-video gue berikutnya. Bye.